Posachedwa apa tikupasirani mmene zinalili lero lino pa 27 November 2024 ku Mwanza pamene President wa chipani cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika anapita kukacheza ndi anthuwa pa mwambo umene wakuti whistle stopping. Amayima ndi kumacheza ndi anthu ku Mwanza trading mmenemo amalimbikisa anthu kuti akavote komanso amamema anthu kuti iwo ngati akayimira nawo pa mpando wa president anthu akuyenera avotere chifukwa chokuti dzikoli padakali pano lavunda ndi usogoleri wawo okha umene ungathe kuchosa dziko limeneli pa moto. Zimenezi ndi zimene afotokoza okha Professor Arthur Peter Mutharika ndi zinthu zina zambiri. Taonerani video iyi mpaka paulemekezeka former president athu Bwana Peter Mutharika. Bwana chifukwa cha nthawi ndifuna ndikuthokozeni chifukwa choti mutalonjeza kuti muzabwera muzandilandirire kuno. Bwana mwafika kuno zikomo kwambiri. Bwana ntchito kunoko ndigwira nawa machabe amene alipo wandigwirira limodzi mpaka na nthawi imene tikafike kuma primaries. Bwana ineyo ndamene ndinabweresa UTM, ineyonso ndamene Mwanza West ndayimaliza UTM. Panopo ndabwera ndi mamembers angoyimika mikono fo wonse sangabwere pano. Ndayimika ndi mkono amene muli. Bwana ndikuthokozeni fa mwayenda msewu komanso kuti mmene anenera muja mtima wanu ndi wofuna kuti mutipangire msewu. Bwana kunoko vuto limene lilipo lalikulu ndi msewu. Ndipo pamene mukuyamba mapulogalamu anu Bwana musabwerere mbuyo maganizo wanu ufuna kuti kukonzera msewu. Mmene anenera mfumu ndili MP nthawi imeneyi kuno mukapereka chimanga 4,000 families. Koma lero anthu apalibe amene akulandira chimanga. Anthu ali ndi njala. Bwana china chimene mukapange maplani anu ndizofuna kuti anthuwa azizakhala ndi chakudya. Bali secretary general ankulu kwa kiri mtu wakulu wachipani cha DPP omegezeka baba mukito ali pano ndibangofuna mwana wangu ziwa kuti mafika malo ano ngati msogolero wankuluso amene ukali na chipani cha Bonga secretary general komanso tilipa mojisala alipo pano amene director of youth national alipo pano mwaji kale mmalo mwake talandira ntateti malo chepa nanga ndipite nawo ngati atati kuno kutambani ana anu ali pa umasiye a president sanka muntu wadakati imirire koma zomvesa chisoni wapinyolisa anthu awa wakulisa anthu awa sakuziwa akuti akupanga zaboma ni chani kuno cha boma chimene likuchiona timayembekezera kuti matigulitsamo atikira nonsewa baba koma kungoja akha kuliro
analephera ali kuzipani zinazo. Anawa TPP namutenga kumuyika pa mpando, atati munamuthandiza, koma lero akuti watawa wapita kuboma. Boma lake liti wapanda fertilizer, wapanda forex, wapanda mankhwala kuchipatala, wapanda chitenga, wapanda chilichonse, wapanda nzeru. Organizing wa chipani cha TPP amene Bambo Suleiman. Pano ndili ndi vice president wakumwera kuno olemekezeka Bambo Joseph Mwanamveka Machola amene ali bwana waine pa region, amene ali vice president. Tiyapase ali ni ntchito yoti yagwire pano bwana asala tiyankhule. Tiyapase a vice president. Professor Atabla Mtarika oye! Mamba. Nikona Mamba. Daddy Giti. Mulibangi nonse. Ineso titibwino. Maswa daddy alibangi. Alibwino. Nipeleka ulemu kwa president atu Professor Arthur Peter Mtarika. Nipeleka ulemu kwa mayatu Professor Gertrude Mtarika. Ulemu wanu. Ulemusu wa Secretary General watu Bambo Peter Mukito. Ulemu Regional Governor kikundi cha usi amena ali master of ceremony. Ulemu wanu komaso nipeleke ulemu knows National Organizing Secretary. Ulemu wanu komaso nipeleke ulemu kwa mfumu atu komaso amene atipempherera chifukwa nthawi ya president tilima malo angapo amene mupite. Chino langa ndioti ndikuyimbiseni koma mundilole tisanatero ndikuthokozeni chifukwa chofika kuno kuthambali. Adadi naso wait ndi adadi afika kuno kuthambali. Ndikuthokozeni so first lady, former first lady, komaso amene mukale first lady pa 16 September pano. Ndikuthokozeni kuti mwabwera kuthambani kuno kuti muzaone mavuto amene anthu anu akukumana nawo. Abale anu kuno akuona nyekhwe sichocho. Tikuona nyekhwe a president anthu amene mukuwaona pano amene wasanade ali ninji wanasanade ananamizidwa kuti azidya katatu koma sakudya. Amenewa anyamata ali panowa ananamizidwa kuti palibe amene angachoke ku sukulu chifukwa cha fees. Koma panopa palibe amene akuta kulipira school fees. Asungwana anyamata kutoka ma secondary school kwa nkhani ya school fees. A president mabwera kuno anena kale national organizing aja kuti kuno anthu akulepera kugula fertilizer. Mene timabwera kuti maona chimanga yoti chakula kale yoti chikufuna fertilizer kuma fertilizer palibe. Ndikuthokoze na president mabwera timafuta amenewa muzonere noka kuti mukamaza yamba ntchito pa 16 September muzaone poyambira. Anena kale nkhani ya nsewu ija maunaonoka kuti nsewu suli bwino koma tili ndi chikumbiro chonse kuti kuyambira chaka cha mawa 2025 nsewu umene ukukonzedwa. Chifukwa cha nthawi a president pano tili ndi mashado MP komanso mashado councillors amene mwina mutilola president angopereka moni kwa anthu kuti so mwaziwe. Tiyamba ndi
Honorable Desmond Nkaya kadali bafupi. Perekani moni ngachidule kwambi. DPP woye! DPP woye! Atati woye! Bwana tatokoza kuti mwabwera kuno kutambani. Zulo tinali ndi nkhawa ena amanena kuti ayi malinga ndi azanyengo akuti mwina mvula ifuta, koma lero tanyadira anthu akondwera kwambiri mkuti mafika malo ano. Atati ndapatsidwa nthawi yochepa, ndafuna ndikutsimikiza wapembe a president atu Professor Arthur Mtarika adayadi komaso mpulumusi muka kunene alaji ampulumusi atu amene akakupuluseni kumavuto amene mukumana nawo kuyambira September 2025 maulemu Your Excellency
kwambiri. Oyamba nipeleke ule mkwafu wa First Lady Professor Gertrude Mutharika ule mwanu. Secretary General. Vamos pita mukino ule mwanu. Kwa Vice President South. Vamos mwanamveka ule mwanu. Kwa Regional Governor South. Mambo Chacha ule mwanu. Kama swari Governor Mambo Chacha ule mwanu. Kama swambiri kudi manina na kuroku tambani kulisema kwambiri. Machikoni machibale kulisema kwambani mpidezi menezo. Nibi oye. Ine yo naba kuna kutacheza. Si kampeni hai, shwa kampeni sinambe. Akujibile kuno, nikupasa limoni, shwa kantai dali. Akina kantai dapila, lakitama uje kula mitengo uja. Mukukila, akitano 2040-2050. Ye, nintai dali kwa mbili, nikwenda kuswani kwa mbili. Wani mnani swani, Lakini tunapo na MCB kudogo. Kwa 2020 tunapo kwa MCB. Wataka kama mugirela. Bora MCB. Inga tege. Kama ni DBB base. Ile ndabula kunokuni fusa kuti byambi amawa aliyense amene aina kulembesa alembese mawa unoze ngana amene kulembese muluze yone manjani everybody very good mawa byambi amawa para number 17th ukalembese Chama kalembesa ndiye muzavota. Chama simvota ndiye goma ilovundai. This rotten government is ya mpaka 2030. Ya South Africa kwambi. Jonjo mkalembese, onse mkalembese msaiwani hai. Anatazikulie mizi, haina lodwala matanize kwa tinga ku voting center. Damuna zinezwe? Also through this platform, Pemhantu, Agunsanje, Chikwawa, Mangochi, Lilongwe, Wasonzima. Kuja DBB mkalembesi mwao nyingi, madiraonsi ameniwa. Ile mwaka kulikonse, nibila kulwa shile, kapena kumangochi zongi pita. Kama tawi kabla sikula maupita kulilongwe kabla kunzima. Kama through this audio, Pemhantu onse madama, this is 6 amenywa, kuti mkalembesi. Chama simulembesa, kendika boma kanza ibatai dai. Ibibi oye! Mwana rosa mkuza kuti, ulo kwambi. Kama kuno kulibanji kuno. Kanchere, Kasuga, Kasobo,
sendi zodula kwambiri koma ine ndikulemekeza lero ndikulenga kuti kuyamba 20 September 16 ndikatola mboma zinthu zonse zimene zasika kuyambira meza mpaka ija nthawi ya DPP. Ndabweranso kuno ndikuti kuti ine napuma uprezi mukuziwa kuyambira pa 2020 napuma za politics nakita retire koma anthu ambiri mawe munanifusa kuti ndimenso ndatenga 2 years kuganizira ngenavomera kuti ndimanso kufunsa ino anthu akulo kumwanza wese muzandivotera andivotamawo nyingi osandamize ndikukakulisikandamize nayo ndikuzikandikunandikunaa noto ifaikuina kuti kalembese sanga simulembesa simuzavota ndikuzama kutanokumana nawa koma ndikusimikira kuti muze kuti pa 16 September tata mawa upulumusi ukubwera inabwera navomera kuti ndime fanifani thamangise boma limene pa 16 kodi a president aja abwere kuthalisi kumene amadziwa kuthalisi atoke iminiwoye ndibondiwa kuti pakati pano pasangezi naye yokha ayambe kumanga katundu komanso kukamutupalesi renti yawo itha ba September 15 iminiwoye komanso ndisandikuze nabalanga kuno kuti mu DPP munayi mavuto ambiri mukutola zonse zimayi manyuzipepa munayi kukangana kunyozana koma ndikuze lero kuti DPP ndiyo kwiza masopano anthu onse amene ayosoda nathamangisa achoka onse ndiyo kwiza nganganga aliyense ali pamweyo pa adadi anthu akuna kuno kuti mukhalisi pamweyo pa adadi ambula zimenezo ndimokwambiri sanga kwemiro walandira onabo jibingu amena yanga one of my ministers oma sojantu UTM amena mabuyalo amena choka ku DPP nikuni antu amena machoka ku DPP kamera bila UTM kamera bila PP kamera MCP mwendufu wabwera ku DPP. Ose mbwera ku DPP.
kaya mphamvu kutata mawa ibwere mboma kubwere kuno kuti ndikubweresa inonse mboma kuti ndikapuma ine ndikapume DPP ili mboma apetwanga amene ndipatula kuti ngati inu mukwiza ndine fezo zachitika zimenezo mangani na Vice President Inedi naonjeza pa 2018 kuti ndikoza nsewu naonjeza zimene pachaudaji anatitama kusamboma anatibila boma ndensewu kusachitike koma ndikusimikiza ine kuti ndikabwera mboma nsewumenewu kuchitika komanso zakita nsewu mpaka ku kwatapananga kudya zakita nsewu menewu janso imiwe komanso kutokera paja pa manza tanofu neno pala ku Sangaro nsewu menenso zakita lero lino muzinda wa Mwanza pamene Profesa Arthur Peter Mutharika amakacheza ndi anthu pa mwambo ongoyimayima munsewu kumayankhulana nawo. Mukhale pompo pakuti tikhale tikupasirani beni iwowa anayima m'mastage ndithu mwambiri mmene adayankhula zinthu zambiri koma akuwo ndi poyamba.